Satang kumba arsngi baka FIFA World Cup kan sedang kata hakamit juga katwe trikup najun mentau snam arajar arpon riu. Hakabak opening ceremony kan sadai hapdeng ke Mexico Persia ke South Africa. Kum taru ki channel ki bangun yoban page hapo television hakri jongi ngeladepan bataya pi hakawe ke video ke baladew. Bad baro kita rikelekai jong di sapo prateli tim ngeladepan pelajaru hakawe ke video ke bahakmat. Hakaba hadin balakutno ke jinglekai ke group stage ngin sapet sakit rikelekai hakarau ke batar itu. Kumta na baro ki sapo prateli tim ki banse kun hakane ka FIFA World Cup mentau snam arhajar arpon riu. Baro sapo prateli tim ki donnya ke juga thong kata gamut panjokur ya ke champion hakane ka World Cup mentau snam arhajar arpon riu. Henry wadla baro sapo prateli tim ki donnya ke juga thong ban kuri kanam ladu. Henry ka bansakur ya kanam ladu mentau snam hakane ka FIFA World Cup kadai tangkawe. Bat ngin sepej bak kata ka tim ke bansakuri kanam ladu mentau snam. Henry hakane ke video kalau ngaba compare kendiat na martong na page kat kum kane ka prediction lah to kan day na em ke ba shisha. Hakaba kane ka prediction kam day na kaling ke jonga Henry ka day na ka channel ke tong na page menta ka ba kane ka channel ka predict ya kane ka FIFA World Cup mentau snam arhajar arpon riu. Kat kum na kane ka channel laong ba orang upcall uban sayo kore Golden Glove mentau snam hakane ka World Cup arhajar arpon riu un sadai orang upcall jong ka Rispeng katau Unai Simon. Te tongen sepej lato kan den em ka basisha ba orang upcall jong ka Rispeng un sayo kor ya ka Golden Glove. Nang ta kat kum na kane ka channel laong ba young player of the tournament kata gamut urang ilekay da knatam hakane ka tournament unsadai udes rido na ka reference. Nang takat kum na kanak channel long ba player of the tournament kata gamut best player hakane ka FIFA World Cup mentau snam unsadai Bruno Fernandes. Nang takat kum kanik ka channel long ru ba player urang ilekay uban sayukur ya ka Golden Boot kata gamut urang ilekay wan yu tap call buntam hakane ka FIFA World Cup un sadai Kylian Mbappe. Nang ta katkum na kane prediction la ongru bakari ke bans ice surprise kemut kari ke bans penkendit ya bro kan day kari Mexico. Kat bakari ke ba prop tam hakane ka World Cup mentau snam arhajar arpon riu katkum na kane ka prediction kan day kari England. Bat kari ke ban kur ya kan nam ladu ke champion hakane ka FIFA World Cup mentau snam arhajar arpon riu kan sadai kari Portugal. Tilah atau kani ka prediction kan DNM ke basisha namar kani ka ditang ka jingkren ka predict ya ka baka jinglekay kampas tang satya. Titungan sepej namar ka jinglekay ka FIFA World Cup slam show bakan sasdang. Namar ba hakamit juga kadwe tarik FIFA World Cup mentau snam arhajar arpon riu kan sasdang no. Bat ki program milekay jong kiri ki ba kampau ngala depan pelajaru hakawe ke video ke ba hakaman. Bless you both.